Esau pen gam sunga sabet siam khat hi a, Isaac in Esau samatsa ne ahih manin Esau mah it zaw a, Rebekah in Jacob it zaw hi. Khatvei Jacob in mehhuanin a om laitakin gamlaka sabetna pan phuk hong bei-in Esau hong ciah hi. Esau in Jacob kiangah, "Gilkialin phuk hong bei ka hih manin tua na mehsan tawh tawmkhat hong nesak in," a ci hi. Jacob in, "Na inn luahza hong pia lecin ka meh kong pia ding hi," a ci hi. Esau in, "A si ding ka hi ta hi. Kei a dingin inn luahza bangin kimang ding ahi hiam?" a ci hi. Jacob in, "Kei tungah hong kiciam masa in," a ci hi. Tua ciangin ama tungah Esau kiciam a, Jacob tungah a inn luahza a zuak hi. Tua ciangin Jacob in an le meh Esau pia-in, Esau in zong an ne-in tui a dawn khit ciangin a pai nading a zuan hi. Tua ahih manin Esau in a inn luahza tua ciang bang bekin a ngaihsun ahi hi. Abraham hun lai-in kialpi banah tu-in tua gam sungah kialpi dang khat hong tung hi. Filistia-te kumpipa Abimelek omna Gerar ah Isaac pai hi. Ama tungah Topa kilang a, "Egypt ah paisuk kei inla, kong gen ding leitangah teng in. Hih leitangah tawlkhat tengin nangmah tawh kong omkhawm ding a, thupha kong pia ding hi. Bang hang hiam cihleh nang le na suan le khakte tungah hih leitang kong pia ding a, na pa Abraham tungah ka thuciam ka tungsak ding hi. Na suan le khak vana aksi bangin tampi ka phasak ding a, na suan le khakte tungah hih leitang khempeuh ka pia ding hi. Na suan le khakte thupha ka pia ding a, minam khempeuh in thupha a ngah nadingun hong ngen ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Abraham in ka thu mangin ka sawlna, ka thupiakna, ka ngeina kip le ka thu zui hi, a ci hi. Isaac in tua leitangah khai tuh a, tua kum mah in a zah 100 la hi. Topa in amah thupha pia a, a neihsa kibehlap ahih manin a hau mahmah khat a suak hi. Amah in tuuhon, bawnghon le innkuan mi tampi nei a, Filistia mite in amah eng uh hi. Abimelek in Isaac kiangah, "Kote kiang pan paikhia in," a cih ciangin tua mun panin paikhia in Gerar kuam sunga phual satin a pa hun lai-a a kitosa tuikhuk to pha kik hi. Tua ciangin Gerar gancingte le Isaac gancingte tuikhuk kituh kitawng uh hi. Tua ciangin tuikhuk dang khat to leuleu uh a, tua tungtangah zong amaute kitawng leuleu uh hi. Tua ahih ciangin amah in tua mun pen Sinat ci-in a min phuak hi. Tua mun panin amah kinin tuikhuk dang khat to leuleu uh a, tua tungtangah amau kitawng nawn lo uh hi. Tua ciangin amah in tua mun pen Rehoboth ci-in a min a phuak hi. Bang hang hiam cihleh Topa in eite ading omna hong bawlsak khin a, eite hih gamah i pung ding hi, a ci hi. Tua lai mun panin amah Beersheba ah paito hi. Tua ahih manin ama tungah Topa kilang a, "Kei pen na pa Abraham Pasian ka hi hi. Lau kei in, bang hang hiam cihleh ka nasempa Abraham huhau in nang tawh kong om a, nang le na suan le khakte thupha pia-in kong pungsak ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in tua lai munah biakna tau khat lamin Topa bia a, tua munah puanbuk khat lam hi. Tua lai-ah Isaac nasemte in tuikhuk khat a to uh hi. Tua ciangin Gerar panin Abimelek a thulam lakpa Ahuzzath le a galkap mangpa Fikol tawh Isak kiangah hong pai hi. Isak in, "Nong hawlkhia khin uh hi. Bang hangin kei kiangah hong pai, hong hawh na hi uh hiam?" a ci hi. Zingsang amau tho baih-in khat le khat kiciamna bawl uh hi. Isak nasemte in i tawhsa tuikhuk thu hong gen uh a, "Tui ka mu zo uh hi," hong ci hi uh hi. Amah in tua mun pen Shibah ci-in min phuak a, tua khuapi pen tuni dongin Beersheba kici hi.